Hanna Birna Kristjánsdóttir, innanríkisráðherra, varð í dag fyrst íslenska kvenna til að sprengja fyrir jarðgöngum þegar hún ýtti á takkan og sprengdi fyrsta haftið í gerð nýrrar Norðfjarðarganga. Fjölmenni var viðstatt sprenginguna í dag en gestir fengu þó aðeins að fylgjast með úr fjarska þegar hvellurinn kom klukkan kortir yfir fjögur. Þeir fengu hins vegar að fara gangnamönnunum og skoða verksummerkin eftir að búið var að sprengja. Í verki í dag voru notuð 600 kg sprengjefni og sprengdur 5 metrar inn í fjallshlíðina Eskifjarðar megin. Undirbúningur við verkið hófst í september og fyrir rúmum mánuði var byrjað að fletta ofan af fjallshlíðinni og bora niður í hana til að hægt yrði að sprengja. Suðurverk og tékkneska verktakafyrirtæki Metrostaf eru aðalverktakar verksins. Gert er ráð fyrir að göngin verði alls 7,9 km löng og kosti rúma 12 milljarða króna. Þau eiga að vera tilbúin í september árið 2017. Nú voru þau göngu Oddsskarði eru 40 ára gömul en barátta fyrir nýjum göngum hefur staðið í 30 ár. Eitthvað þegar fyrstu verkefni sem ég fer á mitt skrifborð eftir ég hefur staðið hjá Vegagerðinni og kom frá námi í útlandum var að koma hingað austur og byrja að skoða aðstæða til jarðgangagerða. Þetta er virkilega teknilega flókið og erfitt að framkvæma svona verk. Þetta er ekki einfalt að gera jarðgang í dag. Ég veit ekki hvort þið vitir af því en þetta er í fyrsta skipti sem að kona sprengir fyrir göngum á Íslandi. Það var aldrei áður gert. Og það sem ánægjulegt við það, svo ég upplýsi það líka hér, vegna þess að þið öll fenguð ekki sjá þegar ég var að höndla með takkan, þeir hristu mér ekki alveg að kalla mig. Það var svona aðeins hik í þeim, en það sem kom ég svo skemmtilega óvart var hvað þetta var ferlega gaman. Í samtali við Austurfrétt sagði Páll Björgvin Guðmundsson, bæjarstjóri Fjarðabyggðar, að íbúar ættu bágt með að trúa því að þessi hátíðsdagur væri upprunninn. Hann þakka íbúum á Austurlandi öllu fyrir stuðninginn og sagði að samstæði þeirra hefði skipt sköpun við að gera göngin að veruleika. Að sprengingu lokinni buðu verktakarnir íbúum á Eskifirði og öðrum gestum til kaffisamsætis í félagsheimilinu Valhöll. Inni við gangnamunnan var haldið lítil athöfn með kaþólsku presti þegar líkneski af heilagri Barböru, verndardýrlingi námamanna, var komið fyrir við munnan.